The process oftentimes faced with challenges. We are connected with our own reporter Rebecca Napitupulu at Candipuro Evacuation Center to know more about the evacuation effort. Hi Becca, can you please tell us how's the current situation? Yes, it has been 7 days since the volcanic eruption of Mount Semeru happened, but the rescue team is working harder than ever. Earlier this morning, we got a chance to visit one of the impacted village, the Renteng village, to witness the evacuation effort that was led by the search and rescue agency. But to know more about the evacuation process that has been done for the past 7 days, we will talk directly with Pak Iwayan Suyatna as the head of operations and alert of the Surabaya Search and Rescue Agency. Selamat sore Bapak, terima kasih untuk waktunya bagi Si Today pada sore hari ini. Bisa dijelaskan Bapak hasil evakuasi yang sudah dilakukan pada hari ini seperti apa? Baik, terima kasih. Hasil pencarian dan pertolongan pada sore ini, itu kita telah menemukan 3 orang korban. 3 orang korban itu kita temukan di daerah galian pasir. Jadi yang pertama jam 07.10 kita temukan dalam keadaan meninggal. Kemudian yang kedua adalah jam 10.31 kita temukan juga dalam keadaan meninggal. Sedangkan yang terakhir adalah pada pukul 15.35 kita temukan juga dalam keadaan meninggal. Berarti sampai saat ini ada berapa korban meninggal, Pak? Sampai saat ini korban yang meninggal adalah 46 orang. Sedangkan dalam pencarian sampai saat ini adalah 9 orang. So there, up until now, 49 people announced death and 9 other are still missing. The rescue team has been working since this morning and they have found 3 death bodies on 9:20 a.m., 11:45 a.m., and the latest one is at 3:45 p.m. as the result of this research. Pak, apa sebenarnya tantangan atau kendala yang paling dihadapi oleh tim pada saat melakukan proses evakuasi? Baik, tantangan ya, ada kendala yang pertama adalah dari faktor cuaca. Jadi faktor cuaca itu hujan yang curahnya cukup tinggi sehingga mempengaruhi teknis pencarian dan pertolongan kita di area yang terdampak. Panas yang diakibatkan oleh lava pijar yang mengenai air itu mencair ke bawah, jadi mengakibatkan uap panas yang mempengaruhi para pencari dan penolong kita di situ. Kemudian yang kedua, itu pasir dari akibat hujan bertumpuk. Sedangkan pasir itu masih panas. Pada saat kita melakukan evakuasi, rescuer kita, tim penolong kita itu tidak berani masuk terlalu dalam karena takutnya bisa masuk ke dalam pasir tersebut. Karena pasir tersebut di bawahnya masih terdapat panas. Uap yang luar biasa panas, bahkan mencapai 200 sampai 300 derajat. So the biggest challenge that the rescue team has been facing is weather. In the past few days at night, rain has been pouring down in Lumajang area, and because of this, it has making the evacuation process harder. The thick mud that has been covering from the ashes that has been covering the villages is getting hardened because of the rainfall, and it makes it really hard for the rescue team to do the evacuation process. And other side than that, under the thick layers of these ashes there's still a hot gas that is very risky for the rescue team to go near the area. Kalau untuk hari ini, apakah ada kendala yang dihadapi, Pak? Untuk hari ini kendala tidak begitu berarti karena hujan tidak turun sampai saat ini. Kemudian yang kita antisipasi adalah cuaca yang sangat panas yang diakibatkan oleh panasnya pasir yang ada di situ. But fortunately for today, there is no weather situation and condition that has been challenging for them. So the evacuation process for today has been going smoothly, besides the hot gas that is still coming out from the lava. Pak, ini sudah memasuki hari ke-7.
apakah ada titik-titik pemetaan baru dalam proses evakuasi yang akan dilakukan? Baik, pada hari ke-7 ini kita telah memetakan daerah yang terdampak ya, terutama di 5 desa itu. Nah, akibat dari tutupan dari pasir yang diakibatkan oleh hujan deras itu, kita mulai mendata ulang melalui anjing pelacak. Nah, pagi hari kita lakukan pendeteksian dengan anjing pelacak itu kurang lebih jam 05.00 WIB. Setelah itu ditemukan titik atau posisi-posisi yang ditunjukkan oleh anjing pelacak itu kita tunjukkan sebagai set area kita yang baru. Tapi kalau untuk fokus pencarian masih di desa-desa terdampak ya Pak? Masih desa-desa terdampak karena daerah-daerah yang terdampak itu adalah merupakan wilayah-wilayah yang kita tuju untuk melaksanakan pencarian dan pertolongan. Throughout the evacuation process, collaboration plays a very important part, and the rescue team has been collaborating with the K9 team that has provided 7 dogs to help them identify new spots and new points where they later on dig the layers of ash to later then do the evacuation process. And this is very helpful for them because the K9 team has been helping them for the past few days as well and make it easier for them to do the evacuation effort. However, the main focus is still in the 5 impacted villages that has 4 until 7 kilometers away from the Mount Semeru. Terima kasih Pak Wayan untuk waktu dan informasinya. Kami mendoakan semoga proses evakuasi bisa berjalan dengan lancar. Terima kasih Pak. And we are still waiting for further investigation and updates on the evacuation effort. Earlier I also talked to many of the rescuers and they still don't know how long will this evacuation effort takes place due to the weather condition and the thick ash that's still covering many parts of the villages. And they wish that they could do it sooner, but with the weather that has been challenging for them, they will see when they will stop the evacuation process or further do another investigation towards this process. Back to the studio. Thank you, Rebecca Napitupulu. That was a reporter reporting live from the Candipuro Evacuation Center in East Java, right on the side, right nearby the Mount Semeru that just erupted last Saturday. So let's do a little recap of what